Ukiortaaq unnukkut arfineq-pingasunngorpoq. Ileqquusoq malillugu nunatsinni Naalakkersuisut siulittaasuata ukiortaami oqalugiaataa Hans Egedep illuaniit toqqaannartumik aallakaatilerparput. Asasakka nunaqqatit, ukiortaami pilluangaaritsi. Ukiumi qaangiuttumi pisorpassuaqarpoq. Inuttut nammineq aqqusaakkagut nuanneqisut, pilluarnaqisut, aammali ilaatigut alianaqisut aqqusaarsimallutigit. Asasagut toqukkut qimagussimasut eqqaamaqaagut, uummatitsinnili pigiuassavagut. Annaasaqarsimasut qamannga pisumik misiginneqatigingaarpakka. Aqqusaakkalli qanorluunniit ikkaluarpata inuuneq ingerlaqqittarpoq. Uanga ukioq 2023-mi ataatanngoqqinnera uannut puiunaatuni qitiuvoq. Meerannguimmi tamatsinnut pilluaataaqaat. Qanortoq ukiortaami ukioq 2024-mi angajoqqaajusugut aammalu inersimasuusugut nunatsinni meeqqatsinnut akisussaaffimmik kivitsilluta pigisa maligassiuigisalu. Nunaqqatikka, ukiumut qaangiuttumut pisimasunullu tamanut qujanaq. Ukioq 2023 qaangiuppoq, pisussallu nutaat qilanaarluta, neriulluta, pissangallutalu ornippagut. Soorlu ullaap qaamarnga seqernullu kissareerluni nuigaangami neriulersittaraatigut, nunannguarpullu qalipaasersorlugu pilluarnartumik nukissanitsittaraatigut. Nunami peqqarniisinnaasumik najugaqarpugut, taamaakkaluartorli nunamut tummisatsinnut nalimmassartarnerput inuiaat kalaallit pikkoriffigaarput. Inuiattut ikittunnguulluta tulluusimaarutissanik peqarluarpugut. Pikkorinnerpaanik pinnguartitsisoqarpugut eqqumiitsuliortoqarlutalu. Taakkuinnaanngillalli. Aamma timersortartoqarpugut nunarsuarmiunut akiuussinnaasunik. Ukioq qaangiuttoq taekwondomi unammisartugut nunarsuarmi pissartanngorniunnermi peqataanermikkut angusaqarluarput. Unammersuarnermi pikkorinnerit pingajuattut ilaatigut inissittoqarluni, angusarissaarluartoqarluni. Aammattaaq arnat assammik arsarlutik nunanut allanut unammisartut ukioq 2023-mi ataatsimoortillualaavippaatigut. Nunarput pillugu sassarpusi. Nunarput pillugu takutitsilluarpusi. Angusaq kusanaq. Sukataarluni takutitsilluarneq siuariarnerujussuuvoq tulluusimaarutissaq. Angusaq imaaliallaannarluni angusaanngilaq. Siunissamut isiginnissinnaassuseqarluni takorluugaqarlunilu tunngaviligaammat. Ukiummi qulit matuma siorna anngunnissamut peqataanissamullu pilersaarutit aallartinneqarput suliarineqalerlutillu. Ukiunilu taakkunani sukataarsimanerat arnartatta takussutissaqarluarpoq. Angusamut taama kusanartigisumut unammisartugut aammalumi nunaqqatigiit tamatta pilluarta. Nunarsuarmi pissartanngorniunnermi peqataanerput imminermini ajugaaneruvoq. Meerarpassuit unammisartortatta sunnerpaat, meerarpassuit takorluugaqalersinneqarput, meerarpassuit anguniagaqarusussusermik takutitsiffigineqarput, maligassiuiffigineqarput. Assammik arsartartut kinguaariit tulliit aamma aallartilluareerput, malinnaaffiginissaallu qilanaarnaqaaq. Eqqaamatigu inuiattullu aamma isumassarsiorfigalugu, assammik arsartartutta arnat siunissamut takorluugaqarlutillu anguniagaqarsimanerat, aqagussat kisiat pinnagu, siunissarli periarfissiisoq upperalugu angusaqarluarnerat maligassiuinerummat. Qujaffigitigillu sinerissami illoqarfinni nunaqarfinnilu tamani peqatigiiffinni akissarsinissartik pinngikkaluarlugu kajumissutsiminnik sungiusaallutillu peqatigiiffilerinermi ingerlatsisut. Ilissiuusi nunatsinni maligassiuisut. Taamaattumik uummammi pisumik timersoqatigiiffilerisut, erinarsoqatigiinni peqatigiiffinnilu allani ingerlatsisut tamassinnut suliassinnut nalitungaartumut qujanarujussuaq. Siuliani aamma taama inuusimapput, ikioqatigiinneq, siunissaq, kinguaariillu ingerlaqqittuarnissaat tunngavigiuarsimagamikku. Nunatsinni ataatsimoorutigisinnaasagummi amerlaqaat. Ukiumi qaangiuttumi tallimanngornerit tamaasa KNR-ip aallakaatittagaani kinamitami Kerminnaq Kielsenimik siuttuuffigineqartumi nunatsinni innuttaasorpassuit ilaatigut saqqumilaanngikkaluit aallakaatitsinermi ilisaritinneqartarput. maligassiuilluartut nunatsinnilu kivitseqataalluartut. Immikkut piginnaanilippassuit nunatsinni taamaalillutik saqqummiunneqartarput ullut tamaasa saqqummilaartinneqanngitsut. Inoqatitta akornanni piginnaanilinnik ulikkaarpoq. Inoqatitta akornanni immikkuullarissunik ulikkaarpugut. Tamatta maani nunami pisariaqartinneqarpugut. Avissaarfissagut pinnagit, ataatsimoorfissagut nukivullu kattunniartigit, inuiaat ataasiuvugut, ataatsimoortariaqarpugut, nunami maani tummisatsinni nalimmassartuassagutta. Unammilligassagut suliassagullumi amerlaqaat. Tamattalu atorfissaqartinneqarpugut suliassanut taakkununnga. Illit uangalu inuttut ataasiakkaarluta nunatsinnut kinguaatsinnullu pitsaasumik tunniussaqarnissarput pisariaqarpoq. Utaqqiinaruttami unammilligassagut suliassagullu siuariarfiginavianngilagut. Nunatsinni aammalumi nammineq inuttut unammilligassagut pitsaanerusumik qaangissagutsigit ilinniarneq periarfissatsialaavoq. Imminummi ilinniarsimanikkut sulinikkuttaaq pilersorneq tassa taannaavoq amerlanerit aqqutissaat. Ilinniagaqarnermi aamma tassaavoq nunatsinni naligiinnginnerup akiornissaanut aqqutissat pingaarnerit ilaat. Nunatsinni ilinniarsimasut amerliartuinnarnerat Naalakkersuisut nuannaarutigeqaarput. Sulili amerlanerunissaat soorunami aamma kissaatigalugu. Tamannami kiffaanngissuseqarnissamut matuersaataammat. Taamaattumik ilinniarusuttut qanortoq ilinniarfigerusutaminnut qinnuteqarlik. Naalakkersuisullu maanna ilinniarfissanut aporfiit piialeruttorpagut ilinniarnerup aallartinnissaanut amerlanerpaat periarfissaqaqqullugit. Nunatta siuariartornissaanut tamatta suleqatigiittussaavugut pisariaqarmat. Qaammatialunnguit matuma siorna inuusuttut 39 Sisimiuni ataatsimeersuartinneqarput. Inuusuttut ataatsimeersuaqataasut siunissamut suliffeqarnissamut tunngatillugu isummersorput. Inuusuttut oqariartuutaasa pingaarnerit ilagaat ilinniarnikkut periarfissatik annerusariaqartut. Siunissartik ilinniagaqarsimasuullutik takorlooramikku. Inuusuttut oqariartuutaat tusarnaartariaqarpagut aqqutissiuullugillu. Taamaammat Naalakkersuisut siuariartornissamut attassinissamullu pilersaarut 2 saqqummiuteqqammerparput. Nunatsinnilu aaqqissuusseqqittariaqarnitsinnik pisariaqartitsinitsinni aamma oqariartuuteqaatigaluta tassani suliassat tassani qiterisaat tassaavoq ilinniartitaanikkut ullumerni suli siuariarnerunissarput. Tamattami pisariaqartinneqaratta sumiikkaluaruttaluunniit. Qanorluunniit inissisimagaluarutta periarfissaqartuartariaqaratta. Tamattami assigiimmik naleqarpugut. Tamattami anguniagarput sunaasoq nalunngilarput. Inuunitta ingerlanerani napparsimalersinnaasarpugut. Inuunitta nalaani ikiortissarsiortariaqartarpugut. Sanngiiffitsinnilu ikiortissarsiorneq ajortuunngilaq. Peqqinnissaqarfimmi suliassarpassuaqarpugut. Tamannalu ataatsimoorullugu tamatta kivitseqatigiissutigisariaqaripput pisariaqarluinnarpoq. Peqqinnissaqarfipput ajornartorsiorpoq, pitsaanerusariaqartorlu innuttaasunit oqariartortoqartarpoq. Taamaammat 2023 Naalakkersuisut Inatsisartunilu partiit sisamat peqqinnissaqarfik pillugu tunaartassanik isumaqatigiissuteqarput. Tamannalumi aallaavigalugu Naalakkersuisunit Inatsisartunut ilaasortat tamarluinnangajaasa peqatigalugit iliuuseqarpugut. 2024 aningaasanut inatsimmi peqqinnissaqarfimmut missingersuusiorfiusut ilanngullugit aningaasaliissutit 114 million kroninik ilavagut. Aningaasalernerunitsigut qulakkiikatta ilaat tassaapput pinartumik napparsimalernermi ajutoornermilu katsorsarneqarnissap qulakkeerneqarnera, kræftimut atatillugu suliaqarnerup qulakkeerneqarnissaa, sulisussarsiortarnerup sulisullu sulisoriinnarnissaasa ilinniartitaanerisalu pitsanngorsaavigineqarnissaat. Peqqinnissaqarfimmullu annertunerusumik naalakkersuinikkut aningaasaliineq kisimi naammanngitsoq nalunngilarput. Sulimi suliassaqaqaagut. Suliniuterpassuit ulluinnarnilumi suliassat allat naammassineqassappata sulisut passussisussat assaasa kissalaarneri atorfissaqartippagut. Peqqinnissaqarfimmi manna iluatsillugu sulisorpassuit tamaviaarlutik ullut tamarluinnaasa akunneri tamaasa suliuartut qamannga pisumik qujaffigerusuppakka. Neriuppunga suliatik imaannaanngitsut pisariaqarluinnartullu suli siunissami naammassilluartarumaaraat. Nunatsinnittaaq sulisartorpassuaqarpugut, ilaquttatik pilersorumallugit ullut tamaasa suliffimminnut tunniusimallutik suliartortartunik. Qujanaq tunniussimalluarassi, qujanaq kivitseqataagassi, tamattami assigiimmik naleqarpugut, sumiikkaluaruttaluunniit qanorluunniillu inissisimagaluarutta tamatta naligiillutalu pisariaqartinneqarpugut. Nunatsinnimi suliassanut ulikkaarpugut. Naalakkersuinikkut 2024-mi suliassagut pingaarutilippassuit amerlapput. Inatsisartut ukiaq ataatsimiinnerminni inatsit tunngaviusussaq pillugu isumalioqatigiissitat suliaat nanginneqassasoq siunnerfigaat. Tassanilu pisariaqartilluinnarparput inuiaqatigiinni ataatsimoorussamik siunissatta inatsisissattalu tunngaviusup namminiilivinnissattalu toqqammavilernissaanut sulinissarput. Suliarli naammasseqqajanngilaq taamatut alloriarnerinnarmi. Ukiunilu tullerni innuttaasut qanimut peqatigalugit timitaliinissaq tullinnguuttariaqarpoq. Taamaattumik alloriaqatigiitta sulinikkummi aatsaat alloriarnerup tullia piviusunngussaaq. Aqqutissarput manissuinnaanavianngilaq, taamaattorli unammilligassagut suleqatigiinnikkut ataatsimoornikkullu paaseqatigiinnikkullu qaangerumaarpagut. Nunatsinni naligiinnginneq annertuallaarpoq. Taamaattumillu akileraartarnikkut aaqqissuusseqqinnissaq partiit akornatsinni isumaqatiginniutaavoq. Naatsorsuutigaarput ukiortaap aallartissimatsiarnerani isumaqatigiissuteqartoqarsinnaassasoq, pisariaqavippormi inuuniarnikkut innuttaasut oqilisaaneqarnissaat. Suliassaq pingaarutilik pisariusorli pimoorulluinnarlugu suliaraarput. Kinguaattooqalaaraluarluta naammassilerparput. Naammassinissaali uisorinerinnarmi pisinnaanngitsoq oqaatigerusuppara. Taamaattorli qinigaaffiup uuma naannginnerani naammassisinnaasagut tamaasa amerlanerpaat naammassillugit ulappuppugut. Aaqqissuusseqqinnermi naatsumik oqaatigalugu isertitakinnerit akunnattumillu isertitallit pingaarnertut malugisinnaasaanik aaqqissuusseqqinneq tunngaveqassaaq. Naalakkersuisullu siunnerfigaarput nuna tamakkerlugu akileraarutip apparneqarnissaa, kiisalu inummut ilanngaatip ullutsinnut naapertuuttumik qaffanneratigut imminut pilersorsinnaassutsip qaffasinnerulernissaa anguniarluguttaaq. Ukioq nutaaq utoqqalinersialinnut siusinaarlutillu pisartagalinnut amerlasuunut pitsaasumik nassataqassaaq. Naalakkersuisuniimmi aamma Inatsisartuniit pilersuisussaatitaanerup atorunnaarsinneqarnissaanut siunnersuutit Inatsisartunit taperserneqarsimalerput. Aappaasut sulinermigut isertitarisai aallaavigalugit utoqqalinersiallit siusinaartumillu pisartagaqartut ilanngaasorneqartarnerat taamaalilluni qaangerneqassaaq kiisami. Aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiittaaq alloriarneq sulerusussutsip qaffasinnerunissaanik kinguneqassasoq oqariartuutigaat. Tamannalu ukiuni sulisussaaleqiffiusuni maani nalaatatsinni aamma iluaqutitaqassaaq. Tamattami pisariaqartinneqarpugut. Qinigaaffiup uuma aallartinneraniit utoqqartatsinnut siusinaartumillu pisartagalittatsinnut alloriarneri pitsaasut arlallit ingerlassimalerpagut, sulili suliassaqarpugut. Taamaattorli ataatsimoorluni angusimasat ajoriinagassaasorinngilakkit. Tunngaviusumimmi pisartakkani qaffaanikkut pilersueqatigiittussaatitaanerullu peerneratigut katillugit ukiumut 46 million kronit sinnilaarlugit utoqqartatsinnut siusinaartumillu pisartagalittatsinnut qaffaasimalerpugut. Utoqqartatta siusinaarlutillu pisartagalittatta qaffaavigineqarsimasut kiisalu pilersueqatigiittussaatitaanerup peerneqarneratigut iluaqutissinneqartussat pitsaasumik alloriarnerit malugiumaaraat qularinngilara. Pissusissamisoorpormi uagummi pilluta nukippassuit atorlugit sulereerput. Silaannarput kissatsikkiartorpoq. Oqartariaqarpugut sukkavallaamik tamanna pisoq. Silap pissusaata allanngoriartornerata kinguneri tamatta malugaagut. Oqarsinnaavugut sila unerisimannginnerulersoq siumullu naatsorsoruminaassisoq. Silap pissusaata taama sukkatigisumik allanngoriartorlunilu kissatsikkiartornera uagut inuit pilersitarigipput ilisimatusartut inerniliisarput. Tamanna tutsuiginartuuvoq, taamaattumillu tamatsinnut iliuuseqarnissamut pisussaaffiliilluni. Kinguaassagummi suli kinguaariippassuit eqqarsaatigisariaqarpagut, nunarsuarmi taakkua kingornussassaraat uagut maanna attartugariinnarparput. Taamatuttaaq aamma Naalakkersuisut Inatsisartullu Parisimi isumaqatigiissummi silap pissusaata allanngoriartornerani nunarsuarmioqatigiit akiuiniarneranut ilanngunnissarput ukiaq manna akuerineqarluni alloriarfigineqarpoq. Taamaaliortariaqarpugut, uumasunimmi inuussuteqarnerput annertoqaaq. Taamaattuaannassappallu iliuuseqarnissaq massakkut tassa piffissaavoq. Inatsisartut ukiarmi 2023 ataatsimiinnerminni akuerivaattaaq silap pissusaata allanngornera pissutigalugu ajunaarnersuartut pisoqartillugu inuussutissarsiorsinnaajunnaarallarnermik kinguneqartumik ikiorsiisoqarsinnaasoq piniartunut, aalisartunut nunalerisortatsinnullu. Taakkumi pinngortitami inuuniuteqartuugamik silap pissusaata allanngoriartornera assut malugaat. Assersuutigalugu Avanersuarmi sikusarnerata allanngornera piniartunut sunniuteqarnerluppoq. Taamatullu aamma silap pissusaata naatsorsoruminaallinera savaatilittatsinnut aamma malunniulluni. Ajornartuuinnermi ikiorsiisoqarsinnaalernera pisariaqarluinnarpoq allaqqunneqarsinnaananilu. Nunatsinni inuussutissarsiutit pingaarnersaat tassaavoq aalisarneq. Nunatta avammut tunisai tamarluinnangajammik aalisakkaneerlutillu qalerualinneerput. Taamaattumik aalisartut, aalisakkerisut, aalisakkanillu nassiussanik suliaqartartut tamaasa pinngitsoorsinnaanngilagut qujassutissaqarfigalugillu. Naalakkersuisuniit nuannaarutigisatta ilagaat sinerissap qanittuani qaleralinniarnermi uneqattaanngitsumik aalisarnermik ingerlatsisoqarnera. Nunattami aningaasaqarneranut ingerlaneranullu toqqavittut taaneqarsinnaapput. Tassa taama aalisarneq nunatsinnut aningaasarsiornitsinnullu pingaaruteqartigaaq. Taamaattumik aalisarneq inatsisitigut aaqqissuusseqqiffiginiarparput. Inatsit ullutsinnut inuussutissarsiornermullu tamarmut tulluarnerusariaqarmat. Sinerissallu qanittuani aalisartunut naleqqunnerusumik inatsimmi aamma pitsaanerusumik qulakkeerinninniarnerup ilagaa aaqqissuusseqqinnissaq. Pisuussutit inuiaqatigiit pigisaat siammarnerusariaqarputtaaq. Aalisarnerlu pillugu Inatsisartut inatsisissaatut siunnersuut maanna tusarniutigineqarpoq. Innuttaasullu isummernissaminnut periarfissinneqarlutik. Taamaalilluta aalisarnermut inatsisissaq ukiorpanni oqallisaasimaqisoq Naalakkersuisuniit piariissavarput. Inatsisissarlu Inatsisartunut upernaamut saqqummiutissallugu. Inatsisissap aalisarnerup nunatsinnut pitsaanerpaamik aningaasarsiutaanerata attatiinnarnissaat qulakkeerinneqataaffigissavaa. Soqutigisallit arlallit peqataassapput, ataaserli qularnanngilaq, kikkut tamarmik nuannaarutissaanik suliaqarniarneq ajornassaqimmat. Naalakkersuisuniilli aalisarnerup piujuartitsinermik ingerlanneqarnissaa soqutigisaraarput, tamannalu inatsimmi aamma pingaartissavarput. Minnerunngitsumillu inatsimmi allannguiniarnermi taamaasorinninneq imaluunniit avissaartuunissaq qitiutinnagu, kisiannili ataatsimoornissaq aalajanginiarnermilu uivertitsiniaasunut tiguartinnginnissaq pisariaqarpoq. Namminermi kaasarfipput kisiat salliutinnagu, kisiannili inuiaqatigiit tamakkiisumik isigalugit inatsimmi sulisussaavugut. Ataatsimuunngikkuttami inatsimmi nutarterisinnaanngilagut. Aningaasarsiorfippummi taanna innarlissappat inuiaqatigiittut atugarissaarnerput aamma kalluarneqangaatsiassaaq. Taamaattumik isumatusaaqissaarluta inatsisiliornissarput avaqqunneqarsinnaanngilaq. Aningaasarsiornitta siuariarnissaanut aatsitassarsiorneq malugalugu mingutsitsinnginnerusumik aatsitassarsiorneq aqqutissatsialannut ilaavoq. Aatsitassarsiornerup pitsaanerpaamik sinaakkusersornissaa pillugu periusissiamik maanna suliaqarpugut. Periusissiap aatsitassarsiornerup mingutsitsinnginnerunissaanut pinngortitamullu annikinnerusumik innarliisannginnissaanut qulakkeerinninnissaa siunertaavoq. Aatsitassarsiornerullu aamma siuarsarnissaanut atatillugu EU-mik ungasinngitsukkut ukiup naalernerani aamma isumaqatigiissuteqarpugut. Siumut isigaluta pilersaarusiortariaqarpugut aningaasarsiorfissagut nutaat inerisartuartariaqaratsigit. Namminiilivinnermut aqqummiippugut, taamaattumik aningaasarsiorfiit nutaat aamma pilersittariaqarpagut. Assersuutigalugit imeq nukillu minguitsoq atorluarnerusariaqarpagut, taakkualu aamma siuarsarnissaat pillugit Naalakkersuisut maanna suliaqaleruttorluta. Aamma Naalakkersuisut nunatta tamarmi assigiinnerusumik ineriartornissaa pingaarteqaarput, sinaakkusersueqataaffigalugulu timitalersuiffigaarput qinigaaffimmi matumani. Taamaattumik Qasigiannguit Aasiaallu akornanni erngup nukissiorfissaq aningaasalerneqarluni inatsisitigut Inatsisartut sinaakkusersimasaat aamma aallartinneqassaaq ukiuni aggersuni. Kiisalu Nuummi Tasiilamilu erngup nukissiorfiisa allilerneqarnerittaaq ingerlanneqassallutik. Nunarsuarmioqataagatta nunarsuarmi susoqarnera aallaavigalugu akit nikerarlutillu akitsorsinnaasarput. Politikkikkut sinaakkusersuilluarsinnaavugut, nunarsuarmili akit aqussinnaanngilagut. Taamaattumik qanortoq uagut inuttut aamma ileqqaalaartarnissamik iliuuseqartuarta. Qanga siulersuagut ataqqinartut pikkorissimaqaat. Ullunimi ilungersunarsinnaasunut pilillutillu ileqqaarillutik pisarsimanerat, pisortanullu isumalluuteqaratik inuusinnaasimanerisa takutippaat qanoq kalaallit naleqqussarlaqqitsigisimanerat aammalu ikioqatigiillaqqissimatiginerat. Ukiuni makkunani tamanna nukittorsaaqqittariaqarparput, pissutsimmi tamanna ersersippaat. Imminut pilersorneq aammalu imminut napatissinnaanissarput aqqutigalugu inuiattut kiffaanngissuseqarnerulernissarput pilersitassaammat. Allaniillu isumalluuteqarnerup minnerpaaffissaaniinnissaanik pisussaaffiliilluni. Pisortat soorunami pisussaaffeqarput inuit ikiortariallit ikiussallugit. Taamaattorliuna inuiattut naleqqussartuarnissarput pisariaqartoq oqariartuutigigiga. Pisinnaasugut sulinikkut imminut pilersortariaqarpugut, kiffaanngissuseq tassaniimmat, upperaaralu siulivut assigalugit nunami maani tulluusarsinnaassuseqaratta tamanna aamma ingerlassinnaagipput. Nunarsuarmi pissutsit naatsorsooruminaalleqqapput. Tujorminaqisumik meeqqanut allanullu sussuteqanngitsunut akuersaaruminaalluinnartumik russit Ukrainemut saassussinerat aammalu Israelimi Palæstinamilu peqqarniisaarniat Hamasikkut Gazami sakkuaanerata kingunerisaanik ilaatigut nioqqutissat eqqussukkatta akiinut sunniuteqarnera malugivarput. Tassami aningaasaq pisissutigisinnaasarput nalikilliartuinnarpoq, sulilu nalikinnerulersinnaanera aarlerinartumiilluni. Taamaattumik aningaasaqarnerput sukannersumik aqussavarput. Inuuniarnikkullu oqilisaasinissaq akileraartarnikkut aaqqissuusseqqinnikkut ilaatigut aqqutissiuutissavarput. Taamatuttaarlu ullunut naatsorsooruminaassinnaasunut tulluusartariaqarpugut tamatta inuttut ataasiakkaatut nunatullu. Aningaasat nalikilliartornerat pissutigalugu Naalakkersuisut ikiorsiissuteqaqqammerput. Ilaqutariit meerartallit isertitakinnerit tassani ikiorneqarlutik. Isorliunerusunik najugaqartut aalisartut piniartullu silap pissusaa pissutigalugu isertitaqarnerminnik ilungersuuteqartut ikiorneqarnissaat aamma aqqutissiuunneqalerluni. Mittarfissuit atulerpata nunatta avataaniit takornariat amerlinissaat qularnanngilaq. Takornariaqarnerlu aamma aningaasarsiornitsinnut malunnaatilimmik siuariartuutaanissaa pisariaqarpoq. Aningaasammi nutaat ineriartorneq atugarissaarnermullu pitsaasumut toqqammaviliisussat pisariaqartippagut. Ukiumi qaangiuttumi nunatsinnut angallattut malunnaatilimmik qaffariaqqipput. Pissutsillu taamak ineriartornerat piareersimaffigiuartariaqarparput, piareersarnissatsinnillu aamma pisussaaffiliivoq. Uagummi inuiattut ineriartorneq taanna iluaqutigissagutsigu pisussaaffeqarpugut ineriartornermut malinnaasalluta. Mittarfiit pioreersut aammalu illoqarfinni tamani kiisalu nunaqarfinni isorliunerusunilu aamma ineriartortoqarnissaa sanaartorfiunissaalu pimoorullugu timitalersorlugu aamma ingerlatsivugut. Nuna tamakkerlugu ineriartorneq Naalakkersuisut qitiutippaat. Nunanittaaq allanik suleqateqarneq suli annertusartariaqaripput Naalakkersuisut isumaqarpugut. Nunatsinnut iluaqutaanerulersikkumallugu tamanna. Pineqartillutalu akuutinneqartarnissarput oqaasiinnaasanngilaq. Uagut pineqartilluta avaqqulluta oqallinnerit aalajangiinerillu Naalakkersuisut akuersaarsinnaanngilluinnarpaat. Nunasiaajunnaareerpugut pineqartillutalu aalajangeeqataallutalu oqarsinnaasariaqarpugut soorunami. Tamanna ilaatigut ukiaq Norgemi nunat avannarliit siunnersuisoqatigiivisa siuttuisa ataatsimoorneranni naqissuseqqippara. Oqaluttuarisaanerput nuannersorpassuarnik peqaraluarluni avaanngunartunik aamma imaqarpoq tamakkulu saqqummertalerput. Soorlu niviarsiaqqat arnallu akuersiteqqaarnagit naartunaveersaasersorneqartarsimanerat iliuuserineqarsimasut taakku uanga akuersaarsinnaanngilluinnarpakka, inuiaallu aamma tamarmik akuersaarsinnaanngilluinnarpaat. Ilisimatusartut massakkut qulaajaallutik aallartinnerat qanortoq arnat pineqartut peqataaffigilluarisiuk, eqqaamassavarsi uanga ilissi tapersersorassi inuiaat tamarmik ilissi tunussunniimmata aammalu naapertuilluarneq pillugu angusassaq tamaasa ornittariaqaratsigit suleqatigiiffigalugillu. Neriuppunga ukiumi nutaami ilaqutariittut toqqissisimasumik meeqqatta inuuneqarnissaanut utoqqartattalu ilalersorneqarnerunissaanut nukigut atorumaarigut. Meeqqat inuusuttullu isumassorneqartuarnissartik pisariaqarfiinilu killilerneqartarnissartik pisariaqartippaat. Killiliineq ajortuunngilaq asanninneruvorli. Akunnitsinni aporfiusinnaasut arlalitsigut qitiutittarpagut. Tamanna mumisillugu ikioqatigiiffissagut ukioq mannamiit qitiutilertigit. Angusassagut amerlanerugaassapput tassani, periarfissagut nukivullu kattukkutsigit. Tamattami immikkuullarissuseqarpugut tunniussassaqarlutalu. Inuunerup naleqassusia eqqarsaatissiissutigilara taannaavormi ulluinnarni pingaarnerpaanut ilaasoq. Uangalu takorloorpara inuiaqatigiit atugarissaarnerusut, inuiaqatigiit imminut pilersortut, tassungali killissagutta pilersaarusiorluartariaqarpugut, soorlu arnat inersimasut assammik arsartartut siunissamut piareersarneq qanoq iluaqutaatigisinnaanersoq takutikkaat. Kalaallit Nunaanni innuttaasut tamatta ataatsimoorluta angusassanik ulikkaarpugut, utaqqiinerata tullerput eqqarsaatigisigu, ataatsimoorluta meerartagut inuusuttortagullu ajunnginnerpaamik siunissaqartitsigit, ataatsimoorluta innuttaasut pitsaanerpaamik atugaqarnissaanik aqqutissiuutsigit, ataatsimoorluta utoqqartatta ataqqillugit asanninnermik tunisigit, tamattami assigiimmik naleqarpugut, tamattalu pisariaqartinneqarpugut. Nunaqqatit, nunarsuarmiulu innuttaaqatit, ukiortaami pilluangaaritsi.